Ebintu byangye. Baby. No. Otakushwera omuntu oshwera omuntu arikushusha omukazi waawe. Haza ningaruka. Tokareeba nka twine abakazi babiri mingi. Nosiga omu nju yaawe nk'egi n'entebe zirimu orikurya omu butebe Abandi biine abakazi munaana. Bari aho batebeekine nyowe nyine tubiri kushusha ori aho mbona oteera enduru. Orikuvuga akakumu nomumanya. Manya reka nkugambire. Ogambire wantekyera omwana nakuhunama. Nyoko yaija hanu ngu ari kuza kwekazakaza. Tiyanye gweka situuru n'engaito zangye Mbwenu abatwekyeire n'akatambaara. omwana tenda bishashurire omu kihome n'omugira Haza ngu nosha namazire. mwamanyiriire. Ei abaana baakundanire nkaba ndiyo, ei abaana baakwananire nkaba ndiyo. Beitu obu watuma mutabani waawe ngu ashiishe future y'abandi. Iwe omara otarasisire owangye? Ah, iwe omara, ah, iwe omara otarasisire. Ndekurira eshano, ndekurira eshano. Ekibuuzo ni kimwe, Oraruga hi? Waarikukora ki? Kandi waari n'oha? Nakubuuza ongarukemu eki nakubuuza. Oraruga hi? Waarikukora ki? Kandi waari n'oha? Murume, bakasonza. Bakasonza. Wakashaaho kankubuuze, ebintu ebi bibi, obwo oija kutwara hanu ebintu okareeta ebintu biringana ki? Aa nyowe nabuuza iwe okatwara ebintu biringana ki? Ekindi, otakagarukiremu ogu, niinyenda kumanya ahagati yaawe n'ogu. Ori omukozi w'ogu nainga ori omukozi Iwe n'ogu omukozi w'ondiijo n'oha? Nka nka ryari nkaba kare kare omu bugufu muraza muraza kukora muraza kukora muraza kukora bizinesi akakugira ngu aine omushaija ninga taine mushaija. Hurikiza ekibuuzo. Muraza kukora partnership in business akakugira ngu aha aha nyowe tinyenzire kutukaho ekyo akakugira ngu aine omushaija ninga tamwine. Obwire obwo akaba okotaro. Mbwenu ndiho ninga tindiho? Manya omu bizinesi. Ah no, listen, listen properly. Aha, kare, kare ekindi, ekindi hurikiza. Haine nkahu mwahandiikire obuhandiikye bw'okumanya ngu nanka, eh, mubuta. Nyowe nawe tukakorera aha kwikirizinga. Nkahi manya ku ture, ture, otwereke ekipapura tumanye ngu okata mwezi, ogu yaata mwezi. Obwire bwahika oriiha mwezi. Ekikuru, Ekikuru nikiiha? Niinyenda miriyoni zangye makumyabiri. Niinyenda fridge yangye. Obundi obukye obukye naabureka. Obu mbaire nshashwire abakozi n'eki n'eki, naabureka. Ekyo naakihurira. Ora, oramanya, Wenyine oramanya, azimpe. oramanya Kwata omuhanda emyaka, ngiye. emyaka ena ei naamara omu rutookye tinshangyiremu ebitookye birarenga mukaaga. E- Entookye Hati zangye bizinesi emwe waareebamu ebitookye? Yaguzaga rate nkahi? Ebitookye wabiguzaga rate? Kandi na n'ekindi nyowe, nyowe, nyowe tindenda ngu nkisiire. Nkugambire eki nkuteekateeka. Nakuhurira waguza fridge n'ebindi ebikweyongyera. Nyowe abimpe Niinyenda nduge. ngu onkyenge Rukia. Niinyenda ngu onkyenge. Eshaaha ezi nyemereire hanu omu kapasite aha. Ogu ni defense inotera mumanya. Nk'oku naija, mbwenu eki nkwetaaga omuri byona bihweire. Tinkwenda ebigambo bingi birengire aha bi twagamba. Ndikumanya ngu ogu n'omukazi w'oha? Ehino tarakimanya. Nimbuuza iwe, ogu n'omukazi w'oha? W'oha? Iwe hanu noija nk'oha? Egi ni bizinesi. Hurira mwana omushema, mbwenu mbonaga omushema tinkabonaga nk'ogu. Mbwenu Omu. ninza kukuhaho edakiika nkye kugira ngu. Nyihemu ebyangye. Obite. Tihaine ekikora ngu aine Nakutwara ebintu. ebintu byona otikwenda Mbwenu mbwenu kyo reka nkugambire. Reka nkugambire. Hanu nenda kugambira ngu nabakwata mememe nabakwata mpora mpora. Hanu nenda kugambira Kuruga eri izooba toineho ekintu n'eki, kandi nenda kukuha edakiika ibiri mushaija we. Nawe asha okangarura n'amaju agu naashanga gari gaawe. Edakiika emwe erikwija erabaho, kandi nyowe, kandi nyowe edakiika ya kabiri, difensi, difensi, difensi okumushanduhise, difensi ndeka kukwereka okumushanduhise. Handuhise birarifu. Handuhise mwana. Foolish. Ebirikwata esente ntemu. Takugaruka. Defense na nangonyambe kandi kuruga erizooba business close until further notice. Twakinga. Twakinga until further notice defense oryaha tinayiba egyo business nakunda ndacumikamu n'omuriro byona biwe. Business. Omuyo. Business neyo. Oraba ngu toine bwenge. Neyo n'omukazi. Orazana mu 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 orazana mu sente zo. Okakishanga ninga torakishangire. Mbwenu okimanye ngu ebi oriire n'ogwo mushaija kuruga erizooba byakuma. Hati iwe ori mukuha. Ori mukuha Ninga omu byanguhi, ninga omu byanguhi orabe omuka oihemu otwawe. Raba omuka oyihemu otwawe otuntumuke omukurate oku yaagyenda. Haza waagikurozinga haine abakusinga obushoborozi. Beene! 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 Defense webale webale munonga webale kunyamba webale kunyamba. Kandi kandi noshusha kumubona hanu ebisya ndabyiiha. Banza omuhe ebyeye obone kumwihaho ebisya. Rokoza owashona nyoko baguze itaka mumushashure owangye kare ebyokumushashura toine obwengye nokureba ebishokye kusha nokureba ebishokye kusha twara kuriya twara kuri wakunoreteye tibiriho Tibiriwo. Manya ogu aine amaka geye. Nambwenu niiwe wakora sebo oraza kutuntumuka omukurate waaba oine obwengye orabe muka oihemu otwawe ogyende omukurate omukurate. Ekindi kicweka kya kabiri defense manye murabyeta defense naruha nduhire kandi nduhire and from today and onward I will declare this business closed until further notice. Kandi wowe noshusha kuraba kureba nanka defense nokushusha kureba nkomuntu araraba hanu ebisana byiye. Nawe nenda kusha. Ibi byahwa byahwa. Ahu ori hoona omanye ngu wareba hanuya ebisya tibiriho. Yagenda yagenda. Ubwo turi nondeba kashi. Abakuru muri Cyo. ah mwana urushuka Izi. buri Uri afite risimu kwanja uri mu town like no. eh na ni mwaka Eh. ngish Ya. naje madam eh eh bwana urota Ebe sinzi azali wanyanje. kaba ngiyi kagira mu mingi Wana uruye munyoni wawe ugira imirimo mingi. Utamanye biri kumufa. ashi kandi bikagenda bitashi Aha. Just nembere zimariye hindura mpora mpora mpora. okushana n'umumanye birubwira Oh. Zubu nanguse nimubuza. Yarandebiremo. eh Kaikota. Kotanya kuranya. kibazo kumukira kunywa rimwe Rero turakuza. Oya. ah ushobora mu ubuzima mungu birebe Azali. ashi nuho wari kashi utini cyo kunywa Cyo kunywa kire embera. Ubwo mbera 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 nyamburi. rero wari katini cyo bakora cyo Nawe ndabanza nakaharaje. Ushaka kuza kahara. madam tukuruza ushobora Kuruza unashobora atigera tubacuruza wowe ugiye kuruza ntabwo nuruza ka bitanu bakufite ushira bitanu zo tuzi Engineer. Embera kacuka. tugiye kabuki Actually tine kitarabiriho. Kandi tino kutandikira ngo nkugambire ngo nakwisa. Ebyanje byona nubika. Ibyo muka yanje nubikinga. Nyuma umukazi wanje n'umutwaje umwerera. Njiruka. no ntukaje ashi mukazi utagiheruka utagiheruka biri kuko shi kinareba madamu cyo wagamba n'umuzi atuwara atuwara juzu kikiri kimwe Rata mukasoda ndiye kwangu. hey Kako ninga ka ninga ka mwe kakoka ninga ka Sprite ka ka Sprite ye. Evans ye. eh ah akareba biseka Kako. Hamwe na n'akagirasi. Ati rero waba wakunda ebizibu by'omukazi. Hati nomu oku byabaire ninga bitwahika nomu nyabaire nabire binu byona nobimanya noku narunzire akasente kakata omu mukazi kuriya omukazi akagyenda yambiha nenki byona ngu ayi niiwe. Kuri we bara ki? Yamara emyaka ikumi nkatuura omu kihumi. Mbwenu iba akaija? Iba akaija. Kandi omukambere narugire kompuliti ebintu byona nabimazireyo. Hati omukazi ari ampa tukiriho obuhuumuriro. Mbwenu ebigambiro omuka atari obuhuumuriro n'aha atakiri obuhuumuriro ati ndi ahagati. Kyo nyowe kikaba kiri Haza washeka. Ekisigaire okunteganisa. Kugira ngu nasheka. Aba tokubaasa kugira ebizibu bibiri. Hati nogira ebizibu by'omuka, ogire n'ebyakurya omu tawuni, reero nomaraho ki? Mpikire omuka, omukazi yasinika eriino ati Tobaasa, tobaasa. Mutapa we. Mukyara wangye angwaze ngu timbaasa. Haza obwo oine n'abaana. Obwo oine n'abaana. Ozaire n'abaana. Hati ndaba ebyana byangye byati nobingambira abari n'abaana nkazaara ninga. Nangwa n'abaana tibyana byana. N'abaana tibyana kwonka tuba asa bakubinga omuka eka yaawe ei wayombekire oyombeka enju otoona boys quarters nk'oku nkamanya kuri omuka reero ngu bakubingemu oti washohora na gate niwagye. Ei ndigambira tinyinemu n'oru. Mbwenu itwe wakorokire iwe. Tinyinemu naiga. Hati eki nanyenda ekikuru nayenda ngu babone emitwaro ikumi ogimpe kugira ngu ebe nendabya omuri aka kantu ku naazamu naaba nimbona nk'ahu naaraara naabona nka lodge nyaameho hati ndeebe oku turaabe nitubaza omukazi. Esente n'okuzinywa omwaka tinkakwa. Ebyo ebizibu ebi oine ti hati mbwenu esente Mbwenu hati ninguma nindaara Hati ozite? Mbwenu shi wakupangisa lodge shi bakugira oti esente ninkuziha ahabw'ebizibu ebi oine ozinywe tinkuzikuha de. Mbwenu nk'obu Iwe kikore onywe okahare. Hati nyowe nimpa emitwaro ikumi mba nimbona lodge reero nkikwatanisizamu naiwe hati iwe oze omuka ogamba n'omukazi owangye Kwonka shi bangusa mumbe. Toine nka munywani waawe okaba noorarayo nangwa okaraarayo nk'esande emwe. Mbwenu nyowe nyine munywani waawe mbwenu ndarayo? Hati waraara owangye abakazi baawe nibakimanya bakukimanya. Mbe muhara we tohurire nk'obuzibu bu nyine tiwogira ngu nyowe noraara nkaha. Nangwa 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 watiisa. Ati shi Kwonka shi toine toine mushaija shi? Ka nyine omushaija oihireho. Nyowe ndi omukazi nyowe ndi omukazi. Iwe waafa. Borekire, eki nari Kandi nakutiize kakubona n'ekintu Reka bangambire manye nanakuntiisize. Borekire, eki nari nakutiize n'ekintu kimwe. Omukazi n'obu araabe yaakubinga yaayanga, nootwaza mpora. Timuri. Okutwaza mpora kwe tinde kwenda kutwaza mpora. Omuntu atwaze mpora ngu. Omushaija taine mutima gw'okweshengyereza. Gw'okuba Oine kumubinga oine akanagyenderaho. omutima gw'okweshengyereza ahabw'okuba byona byakuhwereire. Hati torakora Nibakubinga bata omuka kwonka? Tukushaba. Nogaruka omuka yaawe. Tukazire shi ogu shi ogugita okuteera omugyera gukataaha omunda shi? Kwonka ninda kukozesa omu kasheeshe. Omukazi ku arikinga orwigi akakukingirira n'aheeru, iwe oriteera omugyere ogye oteere narwo omu rweshweke oteere nduka. Omukazi nakubinga omunju. Ati wampabura gwa. Ruteera omugyere rucweke nkyakara oyete oyete ababiri Orabaho. Hati shi mwena ebitabani byeye tibyana byawe? Towaranire ngu n'ebitabani n'ebitabani Kwonka tibyana kandi byawe? nija kuronda obutwa byona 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 mbizingiremu obutwa mbyite. Hati naaza kukorera nyowe. Eriya n'eshagama Naaza yaawe. kukugurira akandi kaharagi mani. Hati ogire obusungu. Hati obu byanyanurira bongyeremu hazimu empi ezo. Za omuka okwate orwigi orutigitemu oti kakye. Waaheza kwema oruteere omugyera Reka otambure. ndakora violence. Omutima gwakwangira ngu obu nyine ebijwaro byangye, obupapura nabona ezo zosente, nkaba nagira nanka egi kijura, kijura nakozire omukago, hati shube ntandike noga amajani, mbwenu ntandike ahari ziro, mara eriya nza kutandika nkabyiha kijura. Oshanga nawe waaba oine ondiijo mukazi omukago okozire ogwo. Nkabyiha kijura nyowe niyo nabaire nimpakaza, so shube ntandike kutooranya ngu reka akandi kaharagi ka rukumi rumwe bakateeka omu. Muheereze akandi kaharagi. Ogwo mwana ow'ebizibu. Ebizibu by'amahwa. Twahurira oku yaakurumba ati ndaara ati ndaara nibakwatiraho omutwe. Okundumba ko nangwa n'omuntu yaaba naaronda obuha yaaba naaronda ahu nankiraho kweshereka. Nogira ngu otaine mushaija nogira ngu yaaba naaronda oha. Ohurize nyina tabura ahu yaamurondera. Ahega yaine omushaija tindikuraara hanuya. Omushaija nawe akaraara omu. Nkahi? Aho. Ukagira amaani baasi. Kunyima abakazi babiri. Madam. Wange. Akagirasi kabiika nomanya nka nari okugiraho. Yego. Batakagira ngu twantunywa akahare. Hati washanga ni mama ngu twantunywa soda. Kwenyini. Rubashoka. Ati engineer. Ereza ori munyo nateekateeka omutima gwangye gwangye ngu ntakakweza esente. Kare esente zowazirekire. Esente nokuzinywa nokusiisa nyowe nakureba. Hati ekirakore Tikubaasa kugamba ngu uriya mukazi akakyendeza aha bukambwe kweri kweri. Kugira ngu obone oku agaruka omuka. Eh, mbwenu omugambira enshobe zibagaho. Ku ndaabe naakozire enshobe, Haza n'obuzibu bwona n'okuza kuri ow'omukazi ori. Omuka yaaba Mbwenu naanye kandi mpamvu naabona ah'okuhungira. Kwonka nka nkugambiire waarema. Omukazi wawe nimuteera esimu. Kwonka tokakora omukazi wangye akantwariza kubi mi, iwe ari iwe oguma notaaha nawe. Kwonka eki naaba nateekateeka, reka omukazi wawe nimuteerere. Mugambire oti omushaka mwaba okumubonabonesa, omushaka ayetiisize, nangwa mutemu nk'akantu kugira nti. Reero omugambire ngu ndi aha, wambona. Niinyija ngu onteereire. Niinyija nti onteerere esimu, waagira ngu nyowe nzeyo nkugambirire, nti ahabw'okuba hati omushaija yaakwehana. Nainga tugyendane obundi Akaatiina yaakureeba nyowe ntaaha omu nju, naaba naayekiremu tinooshuhura. Oguuza tikikakora ekyo. Kare reka tuze. Nainga nabwo yaateekateeka ninkwata omuhoro kandi nyowe Kanakugira ngu orwigi rubambuureho kanga. Twaba twagyenzireyo nitugyenda Bari omu omu mutware ebiteekateeko mukaigana. Ori omukazi, ori omukazi. Kwonka nabwo n'eky'okuraara aha kyaba nikikora. Ori omukazi twaruga aha tukagamba nawe otakayanga. Hati tikubuzaho nyentsya kare buti kabwizire. Obu oraara aha omu. None mbwesiikye. Kwonka noogozekyera. Naayesiimuka shanga noogoza. Halo? Eh, mwami Rushoga. Eh, nandya saita za haro cha mashini chi ya mashini bitu nibari ruyomba. Eh, nandya murimo. Ah, kandi ntakagiireyo shi nankirya saita zanye n'abakozi baingi haza bimwe twaba twine bya mashini hariho ebya bya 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 vibrator noomanya nibigamba munonga mbwenu n'esimu nantagihuriire. Ah, ija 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 yoona niija ei? Ija yoona niija ei ohumura. Kandi enaama ka yaahwire. Twaheza tokushuma hariya ahu tubaire turi hariya ijo ahu twabaire turi ijo aho. Nogambira oyu mukazi nagira eki yakwenda ninza kuraho ninza kuraho. Ninza kuraho. Twaba nituza aha ranki twaba nituza aha ranki nomanya ninza kuri omu tawuni. Ninza kuraho. Nayenda kufutoma omanya hati nayenda ngu oze kumugurira otwazo mugurire reka kumuha bi muhe haragi ayome kwonka hati mugurire haragi yagi Omwana akagira ati omukene nazo n'embu. Ekirikureeba oribasha kuba nari purani gyeza. Nituza kumuzaana hati obu twamumanyire tumwine omuri international ogu nawe nakitaatoye. Mwija tumuyanja ngu yaaza aha kabaara naaba ariyo. Naza aha kabaara ku ahu oraarugira aha. Naaza kuteera ogu omwishiki. Amuhe haragi. Amuhe haragi. Omuntu owaabaire ari aha rubeengo rwa Beya. Bakugye baasi. Anze ngu waabaire ataine muntu kyakwo kirushu. Tikakugurika hari ekintu kyakumuta. Yomanya ari okumusitoka. Ngamutiza da. Mwami Rwashoka. Engineer. Izibu. Urishi. Utakwakira urishi. Engineer shi egi niyo site yoriho? Unishwe ntunduka hena kiki chata. Egi niyo site egi nakuterera ndi aha gate yo waraba nka. Mazima ntunduka hata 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 hata. Ndio ntunduka. Kandi kinshonga kanuzima kanzoza. Engineer nobiha. Edakika egi hati hati ntukuhika. Engineer nobiha. Utari ha Wangira ngu ori aha site ngu ebyo babiire nibiyomba ebyo barikuyomba biri nka. Utari ha gate kandi kanibonara. Mbwenu ekyo ekyarabasha ngu nikyo kyoma ekindi ekine n'obucoori nikyo ekikuyomberera. Nandi aha site natemba boda abakuwanterera nayo nti kanyije kare nkutange kunu kugira ngu in case waba wagira kwija oshange nakutebiize byona. Hati engineer kankumanyise ekindi eki orakwate kuruga eri izooba ebiragiro byahindukamu. Ahabw'okuba enkora yaawe naagireeba. Obu hati waaza kuguma orye akaawe, ndye akangye. Aa, orye akaawe, ndye akangye. Ahabw'okuba ebyawe hati ebi orimu naagira ki? Naabireeba. By the way, reka ngyeshe nyongyere kutuma omuuka. Ahabw'okuba. Kesheti, ka niiwe ontumire. Waaba kuntumire. Akashara Rero nonyeta n'ekira ky'omuka yangye nkuhurire ngu eki n'ekisazi Agazonzi wasiiba ota? Kube noyirukanga. Watugenzire okatubeherera nawe tukakuhamba obwija omuka hoona ebigambo ebi twagambire haine kimwe ekitwarengizeho. Nyowe munyihe aha kahugye kanyu nyowe. Ahabw'ekyo nobeera kandi Nyowe mutakaza kunteeka aha kahugye kanyu. wazaarwa wawe okushiisha aha kyaro ngu abaana bakakuhamba. Nimwenda kungarukaho kuza kunteera? Tukakuteera? Mutaranteire muzibiirwe. Ebigambo mbwenu ebigambo nibyo byakutiire? Bisha byona nimumbuuza eby'enki? Reero esente wagaruka wayihaho na mama sente. Ah, nyowe nakugira nti nyowe munyihe aha kahugye kanyu baana mwe. Titwine kahugye hanu akahugye Baana niwe mwe okiine. aha kyaro mubiire abaana. Tukakuhamba sente ezo nituzenda. Nyowe munyihe aha Sente kahugye. ezo nituzenda. Tinziine. Mpurire ngu obaire noha nokuhaba ngu noyenda ngu bakwongyere ezindi sente. Noha owakuhambire noha owakukwatsire? Nyowe nagira nti munyiheho. Bisha ati nikyo mwanyemerereza kumbuuza ekyo? Nikyo mwanyemerereza kumbuuza? Haza mwa Munyambe! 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 Twakikerekyeraho mbwenu akahugye omutwe nitwenda kukahamba. Tandika atandika watandika buriya kurima noijuka eki wankoreire? Hati ezi sente zo nituzazigaruzamu kati, zo nituzazihamu kati ahabw'okuba maama aijuka takutumanyaho ekirungi kyona. Nanye ka nzimutware mugye twayunga twafuna sente zaawe nawe naaza atutemeramu manya. Thank you.